Pathianni chi bai vek ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Pathian thu Discipleship lesson number 3 kan zir hovin kan ngai thla ho le do na Vawiin kan thu pui tur chu Zirtir nun le Kraws ti kan zir ho don ani amasa in chan sin tha luka jek bung kuwa chang somni pathum hi lungai thale masa ila tinama vekin mi zong zong nena tu po in mi zuya du chuan ma ni hri om poi salovin ni tina Kraws puin mi zui ro se lalpana thu malsom ro se amen. Zirtir ni na le a omzia kan zirto a Zirtir ni tur hian amantam takpek in huamangai ni ti kan zirto boka tukin chu Zirtir nun le Kraws ti kan ngai thla ho dona he zirlai pathum na hi apoi mo le hle don ani ama dai to a kumin January le February thla a ring tu nun pat 50 thleng kan zirto a khan helam zulzi hi engamo chena om to a ama ero chu tun truma hian claimin amami kan hrut lo ang zongin kan hrut don ani mizo tong ang maya kan man Kraws kan ti fo hi latin tonga cruci ti atanga la kani a tren khat chuan crux te pon ti a cruci ti lam turani ome Greek hawin stauros antia Old English a chuan Cross Kraws santia Norway ram tong hlui Old Norse a chuan S atopa pani belin Cross ti in Kraws antithunga chuta tang chuan English a Kraws kan ti hi alo chuak ta ani a omzia chu kokal ti na ani mai ome Kraws hi siamdan chi rang atam hle maya Kraws a in khen be hi foini ki ho ti chua ani nge ani in hremnan thala in ka hlumte tel sewa in thak te lunga in den hlumte khroka in re hlumte le tuya in nim hlumte in hal hlumte thi dan rap thak tak taka in ti hlum kha an ching thina hek tianga mi an rem hian an thi malu tuk thina chuwang chuan a howan ti tatlat mai ani chuwang chuan na si za thak si hre om bok si reizok na hre om in tur rei tir zok dan kha an dapan dapa atopa chuan Kraws in khen be hi an mu chuak ta a kanali su hun lai takin juda te le rom ho hianin foiniki ho ti dan an ron la chhong ta chi bok ani min Kraws a put chuan athi na turani ti achiang ngal mai thina an chau de huna put pui tu turan rot sak bok thina ni lali suan mi zong zong nena mi tu po in mi zui adu chuan ma ni hri om poi salovin ni tin Kraws puin mi zui ro se atia he thua soi hi ama loka ama nge hian misual te kuta man tirin om do na Kraws an kheng bet do na ni ti asoi nu loka asoi ani a chuwang chuan ama zui tura som na asiam hian mi puite khan Kraws put om zia a hre om zia amwal phu thak zia arap thak zia anna mai lo zia an thre thiam ngal vekani nima sela Zirtir disciple chu lali su zui tu anun dan zira atniak chui tu ani wangin akonga Kraws lo om ma se pumpel kong zong mai lovin chu Kraws a chu reng angin hre om ma sela apu mai thin atur mai thin ani mani in phat chung zelin a hre om le har sa de ulaya po chu Kraws chu pu in Kraws kong azo zel thin ani chu Zirtir nun le Kraws kan ti chu ani a Kraws puin zero ti omzia chu mani in phat emo mani in thengil chung zela kan zui lali suat niak chuya thu oi na ne na in pek na tak seina ani berzo kang Pathian thui na soyang hian ni tin ti hian khai lak om lova
pen bo san emo tluk san emo hoi kir san le om hau lova cross pola li so zui zel asoya chumi amzia chu peng hau lawangil taka zui zel ti nani atop beratana emorei thusoi hian atlang han kom don ta ila Christian te hian fia na te har sat na te kanto in ka cross put turani kantile ngot thina he cross put omzia anilo kan nun hlui ni tina hnol zelin ma ni hi thi tur ani jok ani foiniki ho ti dananga cross a khen be tak tak kan tur kher lawang chuwangin keini ring tu te chuan cross hi leya phuna khen be lam ni lovin thin lung lama sual khen be zel na kong hi kan zo apoimo ani galati bunga chang som pasaria hian tirko polan heti hian asaya tisa hian tharau do na lama chak thin tharau po in tisa do na lama chak boxi thin thil ti in tum te chu in ti theilo nan chung te chu a in kal si ti in asaya kan tisa zia kan mi hring hlui hianin keima nia tharau om arondo dal thina chu tharau arondo dal huna pia nga chuan tisa chu asual ngai to na le achak na te chopa che theilova siam emo khen be emo ma ni nuam ti zong lava ma ni in theingilin lalpa du zong lama kan ril ru athar oma kan ngai to san zel hi apoimo em chu cross kan put dan tur ani voina po ma ni cross cheu pule ila zuwa thonin in tur imhumai the in khom lo turin I thian ten mundanga hroi pen che antum mai the kong rang vena hian kan zole ang chuta chon ma ni cross cheu pule ila zirtu nun chu cross punun ani kan tiang khan vena hian ma ni in phatin ma ni in theingilin lalpa du zong enge ni ti hi kan ril ru om tlat sela chumi ti puitling tur chuan zirtu nun le cross ti hi uluk taka ngai to chungin vain ni imang le thewang u lalpa na thu kan zatan mal somro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chung nung ber min mangai tu imal som na ni thar nangin min mu tir le hi kan valom em ti bo ral kan omlo hi iza nge na ni ti kan ria a lom thu kan ron se vena hian lalpa zirtir nun le cross ti kan pong suak le ta a vena nge po hian itnung kan zui na konga he cross hi put le atul nge yang khongai takin he cross hi choi ka nga choi sanga put atul huna pia nga hre hau lova idu dana ni ti hri akan put zel theina turin kan vain kan rin na min ti chak sakla I tharawin min hroile thewang che min chandam tu kan lalpa Isu Krista mingin kan ron dile amen